Color name: black color, red color, pink color, orange color, parrot color, पर्पल कलर, येलो कलर। तो बच्चों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज हम ABCD पढ़ना लिखना दोनों सीखेंगे। तो बच्चों अगर हमारे YouTube चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेड कलर, A for apple, A for apple. Pink color, B for ball, B for ball. Orange color, C for cat, C for cat. Green color, D for duck, D for duck. Blue color, E for egg, E for egg. Yellow color, F for fish, F for fish. आइए बच्चों इसे रिवीजन करते हैं। A for apple, apple means shape. B for ball, ball means gain. C for cat, cat means billy. D for dog, dog means kutta. E for elephant, elephant means hathi. F for flag, flag means झंडा। तो बच्चों हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बाय बाय।